Sekelompok pria sedang melakukan penelusuran di sebuah bangunan yang sudah terbengkalai. Ketika sedang menjelajahi, para pria ini menemukan sebuah terowongan yang gelap gulita. Mereka terus masuk ke dalam tempat itu. Namun justru salah satu kawannya menemukan sebuah hal aneh. Ia menemukan banyak tumpukan tulang yang tergabung dengan ranting pohon. Sontak pria ini berteriak dengan tujuan agar memberitahu bahwa ada orang di sekitar sini. Suara pria ini pun dibalas dengan bunyian aneh. Hingga ia mengarahkan lampu sorot ke tempat bunyi itu berasal. Hello? Namun hal menggerikan terjadi. Get the f out of there!